الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أكرمنا بخير كتاب أنزل وبخير نبي أرسل، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله، وأتم علينا النعمة بأعظم الشرع شرع: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninga taab sallam yaa lislaoong mabiig sallam sallmã loogr poore d pẽgda d soabã soab ninga sẽn yaa bõn-dãan sã fãa gil kɛpɩ soaba pẽgda lame la d soeesda la d tʋʋbd n digda nengẽ kota yaafd zũnub rãmba kõn sɩd tɩ soab sẽn na tũ n tɩl kae-rãndã Wẽnnaam Wẽnd yaa n tãag lagm n taar ka be ne a ye leb n kõn sɩd tɩ Annabi Mohamad alayhi salatu wasalam yaa Wẽnnaam yem-sõngo, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma wẽna paas nabiyaamã yolsg la tɩlgr la albarka nabiyaam neb zaka rãmb la b sahaabse la pʋgdb gilli tãag ning raare soaba sẽn na n yao yemsa b tʋʋma dãn wãn pẽka ne nabiyaamã solg poore. Alhamdulillah, leb n paama taab zaabrã na n kell n kẽng ne korengã koreng sõor sẽn na n pidsi kob-soobe rũnnã yaa rabiul awala rasem 15 ya nabiyaamã alayhi salam higrã yʋʋm 2042 novembre kui pipi 2020. Wẽna kɩt ne tʋʋmdã yõod alkiyom daare wẽna rɩka yel-sõm na n ning tʋʋm peesg lokẽ ra ning raar arzɛk n ka nafde tɩ kam ka nafde rãnda sẽn wa n wa Wẽnnaam ning ne sũ-yɩlgemde dãn rab yopoeelẽ d karema baabu hadis taubati Ka'b ibn Malik wa sahibai baab sẽn wa n na n togse a Ka'b ibn Malik wẽnd sẽn deega tuubgu la a tũud n taasa yiibã dãn d dɩka hadisa yɩ hadis wooko kɩtame tɩ d pa tõog n sɛɛ ye dãn inchallah d na n kell n tonga rũnnã ned sẽn da yals zĩig ninga rab yopoeelẽ wã la d yaool n ges nafa ninsba la yõor ninsb sẽn be hadisã pʋgẽ dãn hadisa koɛɛ sẽn loogã bala wilgame tɩ khazwatu Tabuke Ka'b ibn Malik ledsame n pa la yẽ led sẽn pa wã pa yɩ nifaak n sababo wa sãnna sẽn led sẽn pa tɩ yaa nifaak n na ye la nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n lebg n wa wã sãn na wa n bao padense bãmb sẽn ka tõog n tũ wã yaa woto bãmb pa tõog n tũ wã yaa woto la Ka'b ibn Maliki a togsa sɩda yẽ ka wa bao padenga n na n wa ne zũnin-beede yẽ na ne a tũud n taasa yiibu wa n togsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam bãmb neng wã bãmb sẽn ka tũ wã ka padeng ye nabiyaamã tɩ yel ka sã woto Wẽnnaam n na wa sik bʋʋd yãmb zugu la a yaool n yiis koɛɛg n wilga sahaabsã n na n gũ Wẽnnaam sẽn na wa sik bʋʋd ninga bãmba bʋʋd sẽn yaa to-to la ra le gome ne be n na yɩlẽ tɩ yɩ tãsgo la yɩ waazu ne sẽn kellba tɩ b bãnge tɩ nabiyaamã sã wa sagl yelle yell sẽn zis wa woto b sõma n yãgame no-maas sẽn pa sõm n zĩnd ye rãnd sahaabsã sɩd saka nabiyaam sẽn sagl bũmb ninga neb pisnu neb a tãabã wɛɛngẽ tɩ b kẽnd Mandina pa le tõe n zĩnd n sõs ne neda ned pa ningd b sallem ned ka gom neba dãn tɩ Mandin mengã wa weeba tɩ bãmb mengã vɩɩmã weooge rãnd dẽ la a yeel yã fa baynama ana amshi fi suq lmadina dãn yẽ sẽn wa n kẽnd Mandin daagã pʋgã iz nabtiyun min nabti ahli sham la ned sẽn yi Sham n yaa Sham kõ-koodba mimman qadima bitaam yabi'uhu bilmadina n tall rɩɩbo n na n wa koos Mandina yaqulu dãn nin-kãng soaba wa n gilgda raagã pʋgẽ yetdẽ man yadullu ala Ka'b ibn Malik yaa ãn na n wilg maama Ka'b ibn Maliki qala fatafika annasu yushiruna lahu ilay tɩ nebã teesdẽ a Ka'b la woto hatta ge'ani fadafa ilayya kitaban tɩ ned ninga sẽn yɛɛ Shaamã wata n dɩk lɛtre n kõ yẽ min maliki Ghassan n yetɩ yɩ Ghassan naab nengẽ wa kuntu katiban. Yẽ Kaab ibn Malik ra ned sẽn mi korengo, pa na n deeg letra n leb n bao neda n kõta reeg n karem ye. Yẽ menga mi korengo. فقرأته فإذا فيه dãn yẽ karema letra n mik tɩ bɩ pʋgẽ. أما بعد, tɩ gom kãngã loogr poore la a rãmb sãn da na n sɩng gomde, b rengd sɩnga ne مقدمة n yaool wa yetɩ أما بعد, wa sẽn ket n maan dũnnã wã. فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جافاك, ad kibar taa maama khasar naaba tɩ fo tũud n taag, ay Annabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, t'a basa foom, ay nabiyam sẽn yis koɛɛ ning tɩ sahab sara le goma wã. Khasar naab rɩka yẽ n dat n yiis neda dĩinã pʋga, la a rat n sãam neda dĩinã, yetɩ kibar taa maam fo tũud n taagã, a faaga foom n bas foom. ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة, la Wẽnnaam pa na n maan foom tɩ zĩnd faaglem zakẽ la zoeeng zakẽ ye. فالحق بنا نواسيك, m datame tɩ fo zom n wa tõnd neng, ay wa maama Gassar naab soolmã pʋga, نواسيك, tɩ tõnd na pʋd sẽn tar n yãk n kõ fo. قال فقلت حين قرأتها, la yẽnd na yeel wakat ninga yẽ sẽn wa n karem letra ya: وهذه أيضا من البلاء, ad yõ leb n yaa bao-logr bala, yõ yaa fitn sẽn yaa fitn kãsenga sẽn dat n paam maam masã. فتيممت بها التانور, tɩ yẽ kell n bao yɛgre, فسجرتها بها, n tog n dɩk sebrã n yõoge. حتى إذا مضت 40 من 50, rãnda sẽn 50 la nabiyaam sẽn yãke n yetɩ b ra gom neba, ra sẽn 40 sã sẽn wa n looge tɩ kell ra sẽn piiga. واستلبس الوحي, wahi me na ka sigi, wahi wa sigb yɩ maasg tɩ wahi na ka sigi, Gibril pa sig n yetɩ b yella zugu Wẽnnaam bʋ woto ye. إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني, yẽ Kaab ibn Malik wa n zĩime tɩ Wẽn tʋm neda tɩ neda wa yẽ nengẽ n wa yeel yẽ yaa: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك, nabiyam tʋma maam tɩ m wa yeel fo tɩ f lak n bas f pagã, lak n bas f pagã. فقلت, la yẽ yeel yaa: أطلقها أم ماذا أفعل? A yeelame tɩ m kao fur bɩ yaa nen-bʋgla yetɩ n maane. قال لا, la tʋm-tʋmdã sẽn tʋma soabã yeel yaa a ka yetɩ f kao fur ye, بل اعتزلها, a yeelame tɩ f laka, فلا تقربنها, ra leb n pẽlga ye, ay wa ros n pẽnegda pag to-to wã, ra le pẽlga woto ye, la furã ka kome ye. فأرسل إلى صاحبي بمثل ذلك, nabiyam tʋmame tɩ tog n togs yẽ tũud n taasã yiibame wa b sẽn taas yẽ wã. قال فقلت لامرأتي, dãn koɛɛg sẽn ta yẽ wã liimoongã sẽn pilla yaa neb sẽn sakd wẽn tʋm-tʋʋm sẽn wa ne wã, a ka yaa sẽn na n bao goamã yiib ye. A yeela a pagã bala: الحقي بأهلك, kuil yiri zoeen tɩ paam f zak rãmba, فكوني عندهم, tog n zĩnd f zaka rãmb nengẽ yaa, حتى يقضي الله في هذا الأمر, hatta Wẽnnaam wa sik bʋʋdo n yella zugu. قال فجاءت امرأة هلال ابن أمية, la Hilal ibn Umayya n yaa tũud n taaga yembrã, tũud n taaga yembrã yʋlla Murara. Rãnna Hilal ibn Umayya yẽ pagã wa wẽn tʋm-tʋʋmã عليه الصلاة والسلام nengẽ bala tʋmame tɩ tog n yeel b tãabã fãa gill kɛpɩ tɩ b lak n basa pagba. Rãnna Hilal ibn Umayya yẽ pagã sẽn wʋm koɛɛgã yikame n bam sẽn wa wẽn tʋm-tʋʋm nengẽ n wa yeele: إن هلال ابن أمية شيخ ضاع ليس له خادم, tɩ yẽ sɩda a yaa nin-kẽema, a yaa nin-kẽem, a pa tar ned sẽn na n leb n gɩsa ye, sãn ka yẽ paga, a ka tar sõgd sẽn na n sõgna ye. فهل تكره أن أخدمه? Yalla nabiyaam kisa ne yẽ sõgna bɩ yẽ tõe n sõgna lame bɩ ka tõe n sõgna? Pagã wa n na n soka woto sẽn yet tɩ b lak n bas yẽ wã yaa la yẽ sã dat n sõgdna sɩda n kõta rɩɩbo, n kõta koom, yel-kãng tõe bɩ pa tõe. قال لا, la nabiyaam tɩ aya gɩdgr ka be ne fo sõgendã wa ye, ولكن لا يقربنك, la a ka na n pẽlg ye, bɩ maana kãadem wɛɛng n ka be foom ne a sʋke. فقالت, la pagã yeel yaa: إنه والله ما به حركة إلى شيء, ay neda meng ka le tara yam loe pag wɛɛngẽ ye, yẽ sɩda ka le tar yam loe pag wɛɛngẽ ye. ووالله, bala yẽ wẽen ne Wẽnde, ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يوم هذا, tɩ bala kibera sẽn sig tɛka tɩ b ning bãmb kuur fe Mandĩinã, neda ka bak n yãbda hal n tall n tã sas-kãngã, ay a bɩ a yãbr pʋgã sũ-sãangã. Dãn gɩtame tɩ pag yam loe meng pa le be woto ye, sẽn paas yɛsa kõsengã me leb n beebe. فقال لي بعض أهلي. La Ka'b ibn Malik zakaram sãnda yeela Ka'b yaa: "Law ista'zanta Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fi imra'atik", fo me sãn tɩ kos wẽn-tʋm tʋʋma tɩ pagã kell n sõgen ne fo wa a Hilal pagã sẽn tʋg n kos n paam sora, fo me tɩ kos tɩ pagã kell n bee n sõgen ne fo, tɩ bala a Hilal ibn Umayya pagã paama so-kãnga. La a Ka'b yeel yaa: "La asta'zinu fiha Rasulallah sallallahu alaihi wasallam", mam yẽ ka na n tɩ kos sor ye tɩ m pagã sõgen nom ye. "Wa ma yudrini maza yaqulu Rasulullah iza sta'zantuhu fiha", bala m pa mi wẽn-tʋm tʋʋm sẽn na n yeta soab ye, m tõe n tɩ kosa sore t'a sɩd kõm sorẽ tɩ pagã sõgen maam. "Wa ana rajulun shab", la mam yaool n yaa ra-sãnga rãnd, mam sẽn yaa ra-sãnga, pagã sãn na n kell n sõgen maam, yõsg tõe n wa yõsgame. Nabiyaam yaool yeelame tɩ ra pẽlg bɩ maana ra waa neng n kãadem wɛɛngẽ, la a sãn na n ket n be yẽ kɩreng n sõgen yẽ tɩ yẽ yaa ra-sãnga, yẽ tõe n wa yõsgame. Rãnd yĩngã yẽ ka n tɩ kos tɩ pagã ket n sõgen na wa Hilal pagã sẽn tɩ kosa, bala Hilal nengẽ wã yẽ lebga bõe kãsema. "Falabistu bizalika ashara layal", rãnd yẽ zĩnna yʋn piig n na n paase. "Fakamila lana khamsuna layla", rãnd rasem 90 wã pidem. "Min hina nuhi an kalamina", b sẽn gɩdg tɩ b ra gom ne bãmba rasem 90 parem la sẽn wẽ wã. "Summa sallaytu salat alfajr sabaha khamsina layla", rãnd dasem 90 wã raar yibeoogo yẽ pʋʋsa fagiri "ala zahri beyti min buyutina", bãmb rɩ-poor bala la yẽ pʋʋ fagira. "Fa baynama ana jalisun", yẽ n pʋʋ fagira n sɛ n zĩ "ala alhali allati zakara Allahu minna", wa Wẽnnaam sẽn togs bãmb alhaala to-to Qur'ana pʋga n yet tɩ tẽn-gãongã weooga bãmba. Rãnd yẽ zĩig ne alhaal kãnga. "Kad daqat alayya nafsi", yẽ mengã yõorã weooga yẽ woto. "Wa daqat alayya al ard bima rahubat", tɩ mam dĩin ne a yalmã, mam dĩin lebga sẽk yẽ yĩnga. Rãnd yẽ pʋʋsame n sɛ n zĩ. "Samitu sautan sarikhin awfa ala sala", la yẽ sẽn wʋm ned sẽn kelemde soaba maana wãna, soaba rʋʋ tãng sẽn boond tɩ sala n kelemne bi a'la sauti ne a koɛɛga n zẽkda koɛɛga n yetd tɩ: "Yaa Ka'b ibn Malik, abshir", yaa foom Ka'b ibn Malik, noog sũuri, noog sũuri. "Fa kharartu sajida", tɩ yẽ lʋɩ maan sujuudu. "Wa araftu an kad jaa farg", yẽ bãngame tɩ keelmã lakr waame, yẽ bãngame yolsg kẽ yellã pʋga. "Fa azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa bi tawbati llahi alaina", rãnd yẽ tɩ yaa nabiyaam n kõ nebã kibare tɩ Wẽnnaam reega bãmb tuubgo, Wẽnnaam yaafa bãmba. "Hina salla salat alfajr", nabiyaam sẽn pʋʋg fajirã loogr poor bala, nabiyaam wilga sahabsã nebã tãabã sẽn da gɩdg tɩ yãmb pa tõe n gom nebã, aye masã tõe n goma nebã, sɩbgr ninga sẽn da gãlgã yãkame n base, bala Wẽnnaam sika aya b yelle zugu. "Fa zahaba annasu yubashirunana", tɩ nebã baood bãmb masã n na n noog bãmb sũuri. "Fa zahaba qibala sahibay mubashirun", rãnd yẽ tũud-n-taasã yiibã neb zoe n kẽngã bãmb nengẽ n na n tɩ noog n tɩ togs b sũ-noogã. "Wa rakada rajulun ilayya farasan", tɩ ned zom weefo n zoet n na n wa togs yẽ. "Wa sa'a sa'in min Aslam qibali", tɩ ned a tos n yi Aslam buudã pʋga, yẽ zoetame, yã soaba zoetame tɩ yã zoa weefo n na n wa togs yẽ. "Wa awfa aljabal fa kana sawtu asra min alfaras", dãnna soaba rʋʋ bõe tãngã n yetd tɩ bõe: "Yaa Ka'ab ibn Malik, abshir", noog sũuri, tɩ koɛɛgã tata yẽ n yɩɩd we koɛɛgã reng n taa yẽ tɩ weesã na ka ta ye, soaba reng n tãsdame la a wa tɩ noog sũuri. "Falamma ja'ani allazi sami'tu sawtahu yubashiruni", rãnd neda sẽn wa n ta yẽ nengẽ n yetd tɩ a soab sẽn yet tɩ yaa foom Ka'ab noog sũurã sẽn wa n ta yẽ nengẽ wã, sũ-noogã yĩng kɩtame. "Fa naza'tu lahu sobay", yẽ sẽn da yel futa yiib ninga yẽ yeega futa. "Fakasawtuhuma iya", n dɩk n kõ t'a reeg n tɩ tar n yere bɩ bisharatihi ne a sẽn wa n noog yẽ sũurã. "Wallahi ma amliku gayrahuma yawma idhin", a yetɩ yẽ wẽnd ne Wẽnde, yẽ ra ka le tar futa taaba tɩ sãn ka fu bãmb b yiibã ye, yẽ fut tek rag yaa fu bãmb b yiibã bala, tɩ yẽ rek n kõ ne ning sẽn waa ne sũ-noogã wa noog yẽ sũurã. Yẽ na n maana wãn masã? "Wasta'artu sobain", yẽ na yiime n peng futa yi. "Falabistuhuma", n na n yelge. "Fantalaktu atamammamu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam", n na n yelg n kẽng wẽn tʋm-tʋʋm nengẽ ka tõe n kẽng bilgem la rãnd yẽ kong n penga futa yi n deeg n na n yelg. N na n kẽng wẽn-tʋm tʋʋm nengẽ. Yatalaqani nnasu fawjan fawja, n yẽ tɩ nebã me sẽn pʋʋg fajirã n paam kiberã, nebã sẽn yi n kuiis b zagsẽ wã masb segda yẽ tɩ yẽ wat wẽn-tʋm tʋʋm nengẽ. Yuhanni'unani bitauba, tɩ b pʋʋsd yẽ paoong paoongo, paoong paoongo, paoong paoongo ne tuubg ninga Wẽnd sẽn kõ yã. Wa yaqulun litahni'aka taubatullahi alayk hatta dakhaltu masjid. Dãnd n pʋʋsa yẽ paoong paoongo hal tɩ yẽ wa tɩ ta n kẽ miisrẽ wã. Fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjid, yẽ sẽn ta n kẽ wã, yẽ mikame tɩ wẽn tʋm tʋʋma alayhi salatu wasalam zĩ miisrẽ wã. Wa hawlahu nnas, tɩ neb karge n gũbg wẽn tʋm tʋʋma alayhi salatu wassalam. Faqama Talhatu ibnu Ubaidullah, a Talhat ibnu Ubaidullah sẽn yẽ tɩ yẽ kẽed miisrẽ wã, a yikame yuharwilu, n yãgem ne hatta sofahani, n yek yẽ n pʋʋse. Wa hanna'ani, la a pʋʋs yẽ a paoongo. Wallahi ma qama rajulun min almuhajirina khayra, a yetɩ ned a to pa yik n yi muhajiruna n paasa bõe a Talhat ibn Ubaidullah ye. Fakana Ka'ab la yansaha li Talha, dãnna Talhat sẽn yik n waoog yẽ waoor ninga n seg yẽ n pʋʋsa, a Ka'ab me kell n ka yĩm yel-kãng ye, a kell n ka yĩm waoorã ninga Talhat sẽn waoog yẽ wã ye. Kala Ka'ab, rẽ la a Ka'ab yeel yaa: falamma sallamtu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yẽ sẽn taa n ning wẽn tʋm-tʋʋm sallam: assalamu alayka ya rasulallah, wa huwa yabruqu wajhuhu min assurur. Yẽ mikame tɩ nabiyaam nengã põeda nuurã ne sũ-noog ning sẽn be ne wẽn tʋm-tʋʋmã. Wa yaqul, tɩ nabiyaam yeel yaa: abshir bi khayri yawmin marra alayk munzu waladatka ummuk, noog sũur ne raare sẽn wa fo nengẽ fo sẽn na ka paama buudu fma sẽn dogs tɛka, noog sũur ne rũnnã raara. Faqultu, la yẽ yeel yaa: amin indika ya rasulallah am min indillah? Sũ-noogã yita yãmb wẽn tʋm-tʋʋm nengẽ tɩ y noogdem sũur bɩ sũ-noogã yita Wẽnnaam nengẽ? Fa qala la nabiyaam yetɩ: aye, sũ-noogã ka yi mam nengẽ ye, bal min indillah, yɩ Wẽnnaam nengẽ tɩ m noog sũuri. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza sur, nabiyaam me ra yɩɩm tɩ sũ-noog sã n be neba, istanara wajhu, la nabiyaam nengã sẽn põe nuurã alayhi salam, ka anna wajhahu qit'atun qamar, fo sãn get nabiyaam nuurã nengã nuurã wakat kãnga yaa wa kiuugã pʋsʋka nengã nuurã. Bala sahaabga yeelame tɩ kiuurã sẽn piila a naase, yẽ nakame n get kiuugã la a get nabiyaam nengã bogrã sãndame n yɩɩda. Rãnd nabiyaam sũurã sã n da noome yaa neb yẽta b nengã sẽn põe nuurã tɩ yaa wa kiuurã sẽn piila a naase. Wa kunna narifu zalik, bãmba sahaabsã ra mi yel-kãnga, bãmba sahaabsã gũusame n mi yel-kãnga. Falamma jalastu bayna yaday, yẽ sẽn wa n zĩnd wẽn tʋm-tʋʋm taoora la n yeel wẽn tʋm-tʋʋm yaa: inna min taubati, sẽn yi mam tuubga tɩ Wẽnnaam dee mam tuubga, an khali'a min mali sadakatan ila Allahi wa ila rasuli, mam na n dekam arzɛka gilli n maan sadaka Wẽnde ne a tʋm-tʋʋmã yĩnga. M arzɛka gilli m na n pɩɩsa lame n maan sadaka tɩ yɩ bark pʋʋsg ne Wẽnd sẽn deeg m tuubga. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la wẽn tʋm-tʋʋm yeela yaa: amsik ba'da malik, bas arzɛka pʋsʋka, fa huwa khairun lak, tɩ yẽ neer n yɩɩd ne foom, tõeme n yãk n maane la ra gill n maane, bas pʋsʋka. Qaal, la n yeel yaa: fa inni umsiku sahmiya allazi bi Khaybar, sã woto yẽ pʋɩɩr ning yẽ sẽn da paam Khaybara, yẽ la yẽ na n base sẽn kella a na n dɩk n maana sadaka. La a yeel wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam: inna Allaha innama angayni bisidq, tɩ Wẽnnaam sẽn põsg yẽ wã yaa yẽ sẽn togs sɩda la Wẽnd sẽn põsg yẽ wã. Wa inna min taubati, rãnd sẽn yɩ yẽ tuubga masã sharat rãmba, alla uhaddisa illa sidkan ma baqit, yẽ kõn leb n gome rãnda sɩda tɩ yẽ sã n ket n be vɩɩm pʋgẽ. Qal fa wallahi ma alimtu anna ahada min almuslimin, rẽ la a yetɩ yẽ ka mi ne lislaamã pʋga ablahu llahu fi sidki lhadis munzu zakartu zalik lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila yomi hadha ahsana mimma ablani llahu bih, yẽ pa yẽ ned lislaamã pʋgã Wẽnnaam sẽn maan neere sɩd togsg pʋgã wa sẽn leb n maan yẽ wã ye. Ay, Wẽnd maana la segl sõngo tɩ yẽ togsd sɩda. Wallahi ma ta'ammatu kaziba, yẽ pa tol n yɛg zũri munzu qultu zalika lirasulillah ila yomi hadha, had daa ning yẽ sẽn yeel wẽn tʋm tʋʋma tɩ yẽ sẽn yĩig tuubgã pʋgã yẽ kõn leb n togs rãnda sɩda tɩ yẽ sã n ket n be vɩɩm pʋgã n tall n tãag raa ninga sẽn zĩig n togsd hadiisa, yẽ pa gom-gom tɩ yaa zũri n beede. Wa inni la arju, la m kota Wẽnde, an yahfazani Allah fi ma baqiya, tɩ m yõorã sẽn kella bɩ Wẽnnaam gũm tɩ m da yɛg zũn n beede. Qala fa anzala Allah, rãnd la Wẽnnaam sik yã aya kãnga: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم حتى بلغ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Dan aya kãngã Wẽnnaam wilgda maan neera nabiyaamã zugu ne Wẽnd sẽn dee nabiyaamã tuubgo la muhajiruna la ansora b rãmb sẽn sak n pʋg nabiyaamã kẽnkẽ wã wakato sa'atul usra, Wẽnnaam pʋda t'a bʋʋg kẽna menga t'a kẽnkẽ wakato, min badi ma kada zɩg qulub farikin minhum, la neb sã n na suisinda n da na n kɩlle, summa taba alayhim, tɩ Wẽnnaam maan b segr sõng n deeg b tuubga, innahu bihim raufur rahim. Wa ala salasa, la neb a tãab ninsb yaa allazina khulifu, Wẽnd sẽn da led sẽn bas b rãmb yelle n na n wa sik bʋʋdb zugã yaa hata iza daqat alayhim al ard bima rahubat, hat tɩ tẽn-gõngã wa weeba, wa daqat alayhim anfusuhum, tɩ b me sã yũ a weeba, Wẽnnaam deega bãmb me tuubu. Aya wa siga woto hal wa tã Wẽnd sẽn na n yeele: ya ayuha allazina amanu, yaa yãmb neb nins sẽn kõb sɩda, ittaqullaha wa kunu maa sadikin, zoe Wẽnnaam la ya yɩ sɩd dãmba, naag sɩd dãmba n togs sɩda la ya yals ne sɩda la ya zoe n zã zũr n beed yɛgme. Kaala Ka'ab, rẽ la a Ka'ab yeel yã: wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qat ba'da iz hadani Allahu lilislam a'zama fi nafsi min sirki rasulillah alla akuna kazabtu fa ahlik kama halaka allazina kazabu. Tɩ Wẽnnaam yẽ wẽen ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam pa kõ yẽ neema yẽ lis-loong loogr poore tɩ neemã wa zis yẽ nengẽ n leb n ta Wẽnd sẽn maan yẽ segl sõng tɩ yẽ togs Wẽnd tʋm-tʋʋm sɩda n pa wa ne zũr n beed n na n yetɩ admam sẽn pa tõog n tũ wã yaa woto la woto yĩnga wa neb a taabã sẽn wa n bao padense tɩ nabiyaam yetɩ padensã yĩnga a bɩ yiki rãnd Wẽnd sẽn maan yẽ segl sõng tɩ yẽ pa wa yɛg zũri n na n bao padeng n togsa sɩda yaa neemã Wẽnd sẽn kõ yẽ. Bala yẽ sã n da yɛgẽ yẽ ra na n halkame wa b rãmb ninsb sẽn wa yɛg zũri n halg to-to tɩ bala bõe yĩnga inna Allaha qala lilazina kazabu, b rãmb sẽn wa n yɛg zũri wã yaa Wẽnnaam sika wasb zug yaa n yeel b gom sẽn yaa kẽnkẽ tɩ gomdã yaa gom wẽeng b yĩnga. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: sayahlifuna billahi lakum ida nqalabtu ilayhim. Wẽnd togsa nabiyaamã tɩ ad fo sã n wa lebg n wa man dĩin ne sahaabsã yaa neb n na n wa yɛgd zũri n wẽen ne Wẽnd tɩ bãmb sẽn pa tõog n tũ wã yaa woto lituridu anhum, bõe yĩng tɩ fo Mohamad ball n basba, fa aridu anhum, rĩng bɩ ball n basba, innahum rigs, tɩ bala b yaa rẽgdo. Wẽnnaam pʋdb lame tɩ b yaa rẽgd, bala b loeesa a rẽgd tɩ munafɛgl n be be. Wa ma'wahum jahannam, b zĩndg zũiina n yɩ jahannam, jazaan bima kanu yaksibun, neb sẽn da yɩ n tʋm ne n yaa wẽn-kɩɩsgo la zũr n beed tʋʋma. Yahlifuna lakum, b na n wa wẽenna yãmb taoor zũr n beed wẽenego, litardaw anhum, tɩ yãmb yarba, fa in tardaw anhum, la yãmb sã n ges b koeesã yɩnga n yarb yaa fa inna Allaha la yarda anil qawmi lfasikin, bɩ bãng tɩ Wẽnnaam pa yar fasik zãma ye, Wẽnnaam pa yarb ye. Rẽ la a Ka'ab yeel yã: kunna khulifna ayuha salasa an amri ulaika alladhina qabila minhum, rãnd bãmb b tãabã yelle Wẽnnaam da ledsame n bas ne neb nins sẽn wa n bao pads zũr n beed n wẽena, fa baya'ahum, tɩ nabiyaam bɛɛbba, wastaghfara lahum, la a kos Wẽnnaam yaafa n kõba, wa arja'a rasulullah amrana, la Wẽnnaam tʋm-tʋʋm basa bãmb yella, hata qada Allahu fi, hat Wẽnnaam wa sik bʋʋda zugu fi bizalik. Rẽ la Wẽnd sẽn yetɩ: wa ala salasati allazina khulifu, neb a tãab ninsba Wẽnd sẽn ledsa b rãmb yell n bas tɩ bʋʋda watẽ. Walaysa allazi zakara Allahu mimma khulifna takhallufna an lghazw, la ka aya ra maana ka rat n yeel zĩ-kãngã tɩ b rãmb sẽn led sẽn pa zabra ye tɩ khulifu wa zĩ-kãngã ka yaa b sẽn leds bãmb yella tɩ bʋʋda na wa sig yaoolmã, wa innama huwa tahlifuna iyan wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa i'tazara ilayh faqabila minhu. Dan hadisa la woto ya hadis woko dan tõnd sã n ges hadisa bãngdbã yalsa zugu bãmb me na n yis yõ toor-toore la nafa toor-toore sẽn yaa ka tɛka tõnd me kẽ bãngdbã sẽn yiisã pʋga n na n tũusi. N paam yõod sẽn na maan 33. Dãn inchallah tɩ d na n yalsa zugu n ges nafa toor-toore la wub toor-toore sẽn bɩ a Ka'ab ibn Malik hadiisã pʋgã. Dãn na pipi yõodo yaa sẽn wilgdi fadilatu sidq wa mulazamati wa in kana fihi mashaqqa fa inna aqibatahu khair. Yaa sẽn wilgdi sɩd sẽn yaa sõm ne ninsaal to-to la ninsaal sẽn sõm n yɩ sɩd soaba la a yals sɩd zugu baa sãn mikame tɩ kẽnkẽ bɩ a pʋgẽ ada yaoolmã yaa neere, a yaoolmã yaa neere, bala a takda foom n kẽng nin-sõmblem pʋgẽ, nin-sõmblem me takd f lame n kẽng arzãn pʋgẽ. Aya ra leb n waame tɩ Wẽnd yeela tõnd tɩ ya ayuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa sadikin. Yaa yãmb neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde, zoe Wẽnd la a yɩ sɩd dãmba, naag sɩd dãmba, yals ne sɩda. Dãn wa ne wilgdame tɩ ninsaala sãn dat f lislaoongã malg bɩ yɩ sɩd soaba. Ra wa tog n na n yeg zũrẽ ye, ra wa toge n na n dek zũrẽ-beedo n bao padeng ye. Togs sɩd tɩ baa tɩ fo gesame tɩ sɩda a togsga yaa toogo a neer n bɩ a pʋgẽ n yɩɩd fo sẽn na n yeg zũrẽ. Bala Wẽnnaam sõngda sɩda, Wẽnnaam nonga sɩd dãmba. La fo sãn ka tar daoodo, fo ka tõe n yɩ sɩd soab ye, ka tõe n togs sɩd ye. Rãnam tɩ fo tar sã-gɛa, rãnam fo tar daoodo. Bala wakat ninga fo togsda sɩda n get tɩ zugã ka na n doke sɩda togsg pʋgã. La togs tɩ Wẽnnaam na n sõng f lame, la Wẽnnaam na n maan f la segl sõngo. La zũrẽ-beedo baa fo sã n geta paalmã tɩ fo na n tɩlgame bɩ f bãng t'a yaoolmã a halkre. Yaa wa aya ra sẽn yeela bãmba wa n yɛga zũnẽ n dat ba tɩ b ges b zũrẽ-beedã n yarba. La b sã n yarb yaa Wẽnnaam yẽ pa yarb ye. Yãmb pa ne? Dãn fo tõe n goma zũrẽ-beed n paam nebã yarda. Ra ninga fo tõe n paama dũniyã pʋgẽ la Wẽnnaam yarda fo ka na n paame. Wẽnnaam yarda fo ka na n paam yẽ ye. Rãnda Ka'ab ibn Malik togsa sɩda t'a sɩda põsga t'a a rɩk n togs tõndo. N na n paas yiib n soaba mubadaratu ila alkhair wal amal salih wa adamu tahawul. Yaa sẽn wilg tɩ ãdem-biis sõm n yãgame maan ner woo maan ner fãa pʋga la tʋʋm sõng woo tʋʋm sõng pʋga la f ra maan no-maasem ye. Bala fo sã n maan no-maasem tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam mong fo tɩ f ka le tõog n tʋm ye. Tõnd na n ges hadiisã sengrã, a Kaab ibn Malik yeelame tɩ n yetdame tɩ m na n soglem rũnnã, m na n soglame so-taoka teedo tɩ wĩnga wa tɩ lʋɩ t'a ka sogle, t'a yetɩ beoogem na n soglem tɩ wĩnga wa tɩ lʋɩ hata tɩ nebã wa looge. Tɩ yẽ na yetɩ a bee sã n vẽegem na n babs b lame, bala tõe tɩ yẽ tɩ b na ka zãrem n dĩin ye. Beoogã sẽn vẽega yẽ leb n ka tõog n babse kell n yɩɩ woto ha tɩ nebã wa loog gilli tɩ yẽ bãng tɩ a yẽ ka na n tõog n tũ n kẽng t'a buuke. Yãmba ne yella rãnd yel sã n yaa neer yaa sõmbo fo mengã yãge. Ad sãn ka rẽ fo no-maasmã tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam mengã mong foom yella tɩ fo pa le tõe n tʋm ye. D kelg sõma yaa yãmb lislaam zãma. Tʋʋm sã n wa yaa tʋʋm neere n yaa yel-sõm tʋʋmde yãga pʋgẽ la f bas no-maasmã tɩ sãn ka rẽ fo no-maasmã Wẽnd tõe n yãk f lame n leb poorẽ, fo mengã pa le tõog n tʋm ye, la a maan neb segl sõng tɩ b tõog n tʋm. Yãmba ne rãnd tʋʋm neer la tʋʋm sõngo rata yãgbo pa rat no-maasmã pʋgẽ ye. N na n paas tãab n soab sẽn be hadiisã pʋga yaa sẽn wilgd sẽn zĩnd b Badra sẽn tar yɩɩlem ninga la sẽn zĩnd b Akaba wã sẽn tar yɩɩlem ninga. Bala hadiisã pʋga a Kaab yeelame tɩ yẽ ka zĩnd Badr ye. Bala wilgdame tɩ Badr ra zĩnd yaa yɩɩlem la yẽ ka zĩnd ye, la yẽ pa sãamna sũuri bala yẽ zĩnda bõe, yẽ zĩnda Akaba wã man dĩindãmbã sẽn wa n na n bɛɛme Wẽnd tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wassalam. Yaa woto bala leb n bee hadiisã pʋga tɩ neer sã n põsg neda bɩ a maan wãna a sãama sũuri ne neer ninga sẽn põsg yẽ wã. Bala yãmb sã n gesa Kaab yeelame yẽ sẽn wa n sogl ne tɩ yẽ na n kẽngame wã fa yaa laytani faal m sã n da bãngẽ n maane yã. Rãnda yataassaf a sãamna sũuri ne yẽ sẽn bas tɩ neer ninga looga. Yãmb pa ne la yaa liimoongã n wat ne rẽ kɔa nina neer sã n looga yẽ pa get tɩ yaa yell wɛ wa bilgri wa fo pʋʋsda ne zãma n wa ka paam zãma n pʋʋse. Sã n fa looga foom tɩ fo ka paam zãma n pʋʋse, fo sã n muumina fo sũurã sãamna yẽ fo sẽn pʋʋsd ne zãma n wa na n pʋʋs f yembrã. Bala fo geta yel-sõm ning sẽn loog foom yaa yel-sõm 63. Ne la ned sẽn ka mi rẽ yẽ me ka ne tɩ yaa baafɩ led sẽn pʋʋsem yembrã yẽ pa ne tɩ yaa baafɩ. Yãmb pa ne rãnd fo sã ned sẽn minim neere tɩ neerã sã n wa põsg tɩ fo ka paam n tʋm, fo sãamna sũuri. Bala a yel-sõmda sẽn põsg foom yeelame tɩ wẽnd yamba ye ra milmame n pʋʋsd ne zãma yʋʋm ka tɛka tɩ sogl wa paama tɩ sãaf põsga t'a ka paam n pʋʋs ne zãma wã ye t'a a gẽes miisa toor-toore mik tɩ miisã wã fãa gill kɛpɩ pʋʋsame tɩ neda sũur sãam t'a yet tɩ b yeelame tɩ sã n paam zãma n pʋʋse yaa yel-sõm 61 la fo sã n pʋʋs f ye yaa bõe yel-sõm na ye. Rãnd tɩ yẽ na n pʋʋs sãafã la a lebg n na n pʋʋs noor 69, sãafã sõor noor 69 ne bõ ning t'a paam yel-sõm ninga bãmba sẽn na n paam n ta yʋngã wa gãand n zãmsame n ne neb sẽn zao yogmã n zoetẽ tɩ yẽ zao yogem n be poorẽ tɩ yẽ yogem na ka tõe n wudg n paam be. Yẽ sẽn mag fãa yẽ yogmã wã ka tõe n paam be la b wa wẽlem n yeel yẽ tɩ yaa foom Wẽnnaam yamba ra nams f meng ye tɩ tõnd pʋʋsa sãaf ne zãma la fo ka pʋʋs ne zãma ye. Yãmba ne yella rãnd neere sã n põsg ninsaala fo ka mi nin ning sẽn põsg fooma ye. Alkiyom la fo na n maan nims ne neer kãnga a sẽn paam n põsg maam n pa paama. Kazalika woto bala sẽn na n paas nus yaa nafa sẽn be hadiisã pʋga yaa sẽn wilgdi munafɛgsa sẽn yaa wẽnga ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam umma wã. Tõnd sã n kelg rab yopoe la hadiisa a wa n taa zĩig ning sẽn wilgi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam dãmb sẽn wa n be Taabʋʋkã ned n wate tɩ nabiyaam yetɩ yaa Abu Khaisama la sẽn wata tɩ b wilg t'a Abu Khaisama wã yɩ nin-kãng soaba la nabiyaam sẽn wa yetɩ b wa ne ned fãa wa ne a sẽn tare tɩ b sogl n kẽng Taabʋʋka tɩ arzɛk bɛda rãmb wãne tɩ yẽ wa paame sẽn zems kood saa wall n wa kɩse tɩ munafɛgsã yiisd b zɛlmã wã n tʋʋda n laadẽ ne t'a wã ne saa wat tɛka. Rãnd yaa n wilgda tõnd munafɛgs sẽn yiisd b zɛlmã n namsdẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam umma wã zamaan woo zamaan fãa. Rẽ kɩ tɩ bãmb dãnze ne lislaoongã a yɩɩda kɩf n dãmb dãnze ne lislaoongã. Alqur'ana pʋga Wẽnd sẽn na n gom mumin dãmbã goam suratul Bakara sɩngrã a goma mumin dãmbã goam aya nu pʋga n lebg n gom kɩf n dãmbã aya yiib pʋga n yaool n gom munafɛgsa aya 13 n tong taaba tɩ suratul Nisa gillã yaa wa munafɛgs goam la a gomda suratul Tauba me yaa woto n tolg n sik sʋʋra gilli n pʋt tɩ suratul Munafikun munafɛgs sʋʋra. Dãnd yaa b sẽn yaa shar b yaa wẽng wʋsg ne nabiyaam umma wã bãmb dãmb la sẽn be lislaoongã n naag lislaamã zãma la b sũyã bee ne kɩfendo b sũyã pa yɩlg ye b pa rat lislaoongã ne neer ye. Yãmb ne rãnd yãmb sã n leb n ges lislaoong histoorã pʋga sẽn namsd lislaoongã n yɩɩda zãma kãnga kɩf n dãmb meng ka tõe n paam pãng n nams lislaamã sã n ka tũu lislaam munafɛgsã nugu bãmb n pakd sora n kõb tɩ b nams lislaamã. Rãnd kɩtame tɩ ned sã n tʋm neere baa tɩ neerã sãn paoog to-to fo sã n yaa mu'mina fo pirsda lame ne a limaoongã sẽn vɩɩga t'a na n tʋm tʋʋm sõng-kãngã wã la fo sãn ka tar limaoong kãnga la fo sẽn faagd tʋʋmna la fo yaal tʋʋmna. Yãmb pa ne rẽ kɩ tɩ munafɛgse yaa namaan ne dãmba la tʋʋm ne dãmba. Rãnd fo sã n wa mik f neng n sɩf kãnga bee lebg n ges f menga tɩ munafɛgl n pʋɩɩr n be fo nengẽ nebã n na n tʋm tʋʋm sõma n yaa Wẽnnaam tʋʋmde tɩ fo yaadne yã wã munafɛglem sɩfo n wa n tɩ yɩɩda tõnd sẽn be zamaan ninga tʋʋm neer sẽn lebg bilfu tɩ nebã leb n kʋɩɩmdame tʋʋm neer pʋgẽ nebã sã n wa tʋm tʋʋm sõngo n yaa tʋʋm neere yaa fo maan doaag n kõba la fo pirsb rãmbã bala nebã kʋɩɩma tʋʋm neerã pʋgẽ la tʋʋm sõma wã pʋgẽ ne rãnd b rãmbã rata pirsgo tɩ Wẽnnaam data tʋʋm neer n data wʋsgo la nebã n tʋm tʋʋm sõng tɩ fo sã n faad tʋʋm na n sɛ la fo sẽn dekʋraasd b rãmbã nebã sã n tʋm tʋʋm neer tɩ fo dekʋraasd boto tʋʋm neer watã n ka le be ye nebã basda tʋʋm neere bala b tʋmame n mik tɩ neb dekʋraasdba rãnd dẽn kɩ tɩ yaa munafɛglem sɩfo wẽna maand gũudum. Kazalika woto bala leb n be hadiisã pʋga tɩ f tall shagɛa tall gãn-dalsem n tõog n tʋm neere fo pa n tõog tɛka baa tɩ yaa bilfu bɩs ra ges tɩ paoodame Abu Khaisama talla raoodo la a sẽn tõog wã ne saa walla sãn ka rẽ sã n nina a yet rãmb m na n tʋka saa wall n kẽng zãma wã sʋk n tɩ yetɩ bõe la a talla raood kɔa. N yiisa saa walla n kɩs tɩ gesg pʋgã sã n yaa bilfu, Wẽnd nengã zɩsem. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela: man tasaddaka bi adli tamratin min kasbi tayyib wala yaqbalu llahu illa tayyib fa inna allaha yataqabbaluha biyamini summa yurabbiha li sahibi kama yurabbi ahdukum fuluwa hatta takuna misla aljabal. Nabiyaam yeelame tɩ yãmb yem kam fãa sã n dɩk tãn-moru beel la ye bala sẽn yi fo meng sẽn bao tɩ yaa halaale n maan sadaka, Wẽnd me pa reegd dãnna sẽn yaa yɩlgemde, tɩ fo sã n deka n maan sadaka, Wẽnnaam deegda lame neb rɩ-tongo sɩf n sõm ne Wẽnd. Wẽnd deegda lame n wub tãn-moru wã bila fo yĩnga wa ned sẽn wubda weefo tɩ weefã wa lebg bedre wa tãnga. Sɩfa weefã sẽn na n wa nob n lebg bedr to-to, fo tãn-moru billa me na n lebga woto. Ges tãn-moru billa ye rãnd sã n yaa saa walmã sã la fo rek n maan doaaga, Wẽnd nengã yaa wʋsg wɛ. Rãnda wa tog n ges tɩ neer paoodame ayɛ sõor wa ned sã ned wa kɩrgemde sẽn deng tusr soaba. Fo sã n zĩnd tɩ fo n suga tɛka yɩɩd wa kɩr piibi wa kɩr pis, fo tõog n na n yiis be wa kɩr n maan tɩ ned tar milliard dãmb wa yiis tusr, fo wa kɩra rengã yẽ. Yãmb pa ne rãnd wilgdame tɩ maan neer ka be tɩ paoodame. N na n paase n yaa nafa sẽn be hadiisã pʋga yaa raddu ghibatul muslim, yaa tɩ b sã n wɩde lislaamã bɩ fo lebs wɩdg ning b sẽn wɩda wã. Tõnd sã n na n ges hadiisã pʋga, nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa ta taabʋʋka n sok t'a Ka'ab ibnu Malik maana wãna. Ned n yik n yeel bala t'a Ka'ab ibnu Malik n ka tũ wã yaa nong n meng yĩnga la a sẽn tara fu neeb n yelgd yĩnga la sẽn kɩta ka tũ n na n wa taab tɩ ned yik n yetɩ bi'sa ma qult, fo sẽn yeela yaa gom-moɛɛnga. Ãn la sẽn yik n yeela seena Muaz a yeelame fo sẽn yeela a gom-moɛɛnga. Tõnd ka min nedã a rãnda neere. Rã ned sã tʋʋm neer soabã yaa maan neer soaba. Fo sã n wa zĩnd tɩ ned dat n wɩda bɩ fo lebs wɩdg ning sẽn wɩta wã. Tõnd pa min neda zugu rãnda neere. Yãmb ne yella la mikame tɩ tõnd dũnna tõnd zĩndame tɩ b wɩda nin-sõnga tɩ tõnd yik n dɩk n tɩ togsa. Tõnd ka na n lebs wɩdga ye, tõnd yikdame n dɩk n tɩ taase a zagd dãmb n da zĩ n tʋʋd foom, a zagd dãmb n wɩd foom, a zagd dãmb yet fo a woto n dẽgma soaba sũuri la f rãmsa soaba sũuri. Fo sẽn wa ne yel ninga yẽ me yaa zũnub bedre wa wɩdgã sẽn yaa zũnub bedra bala fo wã ne tẽn-kã-wẽere fo yik n dɩka me nebã zutu n tɩ wẽ taaba. Yãmb pa ne tẽn-kã-wẽer me la b sẽn yetɩ tẽn-kã-wẽeda a ka vʋʋsd n yi yaoog nong ye. Yaoog nong yaa bũmb ning sẽn tabenda fo sẽn kẽng n tʋg n dat n dẽgem neb sũ ne taab n dat b kẽ taab n dat b zab taab. Yãmb pa ne dãnd yĩnga Wẽnna maan segr sõng. N paas n naas n yaa hadi nafa sẽn be hadiisã pʋga yaa sẽn wilgde anna Allah subhanahu kad yamunnu ala al-abd fa yasimahu min al-ma'siya lima alima min qalbihi khair. Wẽnnaam tẽ n kogla ãdem-biig n yi wẽn-kɩɩsgã sẽn dag n na n loɛ pʋgẽ ned Wẽnnaam sẽn mi sẽn be a sũurẽ wã yaa neera. Bala tõnd na n ges hadiisã pʋga sɩngrã paalem a kaabra yeelame tɩ a yẽ na n bao zũrĩ-beedo tɩ wẽnd tʋm-tʋʋm sã n wa lebg n wa bɩ yẽ me yɛge la a ka tõog ye a wa n basa rẽ fãa n yet tɩ m na n togsa sɩd bala. Dãn yaa sẽn be sũurẽ wã sẽn yaa neerã la Wẽnnaam sẽn maana segl sõnga. Dãn yam sũurẽ wã tɩ neer sã n be be la Wẽnd nonglem la a nabiyaamã nonglem be be a menga tõe n saagame n dat wẽnga tɩ Wẽnnaam pẽsga yiis. Yãmba ne wẽngã pʋga ka na n basa sor t'a tõog n tʋme ne bõe ne sẽn be sũurẽ wã sẽn yaa neerã. Wẽngã tõe n togl n waame tɩ Wẽnnaam penga n yi wẽng wã t'a ka loe pʋgẽ ye. Wa annabi Yusuf alayhi salam, Wẽnd yeela a haki wɛɛngẽ tɩ kazalika linasrifa anhu su walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Bãmb pẽsga annabi Yusuf n yi na-poakã sẽn dag n tʋlla ne yel ninga bala bõe yĩnga annabi Yusuf yɩ bãmb yam ninga bãmb Wẽnnaam sẽn tũusi a bee bãmb yems ninsba sẽn yɩlg b tũudem tɩ Wẽnnaam yɩlgba tɩ pa kẽed sẽn pa zems pʋgẽ. Yãmb pa ne rãnd yaa pẽnegrã ne a Wẽnna ne Wẽnna kogenda lame n yi yɛl ka tɛka. N na n paas wa sẽn yaa nafa sẽn be hadiisã pʋga yaa istihbabu salatu alqadim min safar awalu qudumi, yaa sẽn wilg tɩ sẽn yi nabiyaam sũn pʋga ned sã n va yaase n lebgd n watẽ a wata a pʋʋsda a miisẽ ning sẽn pẽ ne wã a saka miisre la a yaool n kẽ a zakẽ. Yã wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna. Bala tõnd sã n ges hadiisã pʋga, wilgame nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa yɩ taab wʋk wa nabiyaam tũm miisrẽ wã n pʋʋs rakaare tɩ b wilg tɩ nabiyaam da yɩɩm t'a sã n yi so-taok n wa fãa, woto la b maanda tɩ b na ka kẽ b zakẽ wã, b kẽeda miisrẽ wã n pʋʋs rakaare. Dãn tõnd sã n ges yõ yaa nabiyaam sũn ninga tõnd wʋsg sẽn valmã zug rũnnã rũnnã kɔa paoor nod sẽn na n wa sig va-yaase n baood n na n kẽ miisrẽ n pʋʋs yakda zakẽ wã. Bala yãmba ne yella rẽ n kɩ tɩ b yeele nabiyaam sũn dãmbã yaa ka tɛka. Fo me wa n tʋmda soaba pẽg Wẽnde la ra tẽ tɩ fo tʋma sũn dãmbã n sɛ kɔa. Aye, baa raara yembr meng sã yetɩ raara yembr sũn dãmba sã n na n yik n gẽes ned sẽn tõe n tʋʋma fãa, ad a yẽeb yaa toogdmã biisi. Rãnd yõ yaa sũn tõnd wʋsg sẽn n valme la d basa tɩ b rãmb sẽn wa n maana yel-sõmdã yaa kãsenga. Bala nabiyaam maana doaag n kõ b rãmb sẽn vɩɩmsd yẽ sũnna nebã sẽn wat n dat n koɛɛ wakat. Naam, dãn kazalika woto bala sẽn paasd hadiisã pʋgẽ yaa nafa yaa sẽn wilgdi anna alhukma bizahir wallahu yatawalla sarair, tɩ bʋʋdo fo sãn na n kõ bʋʋdo yaa sẽn vẽlg fo neng wala fo kaooda sẽn solga yaa Wẽnnaam n mi, n solg sũur wa Wẽnnaam n mi. Bala tõnd sã n gese neb n wa n bao pads wẽn tʋm tʋʋmã nengẽ n wẽene tɩ bãmb sẽn pa kẽnga moyen ne Wẽnde yaa woto, yaa pagã sẽn ka tar laafɩ moyen ne Wẽnde yaa woto, yaa n pʋʋga lame da rat n gese moyen ne n wẽn mik b wẽenega a sũur la b sẽn gom yɩnga zoahira nabiyaam deega yẽ sẽn solga masã Wẽnnaam nabiyaam dɩka yẽ n bas ne Wẽnde yãmba ne Wẽnnaam n mi sẽn solga. Rãnd wakat ninga yemsã sẽn wa ne yel ning tɩ yaa vẽenega yẽ bʋʋda n be ne tõnd, ãmba sẽn solga soabã yẽ yaa Wẽnnaam n mi rẽ. Seena Umaru yeelame tɩ nabiyaam kaalem poore wahi pa le sigde ned sẽn vẽlg neere nen-kãng la tõnd yɩk n ne ned sẽn vẽlg wẽnga nen-kãng la tõnd yɩk n ne yãmba ne yella. Rãnd yaa nebã sẽn vẽlga soabã yẽ la ra tõnd na n ges Wẽnd ka lik nebã sũy wilg foom ye, Wẽnd ka yetɩ fo pãrs nebã sũy ye, ka tõe n pãrs ye. Rãnd neb sã n wa vẽlg neere yẽ n be neba, a n wa vẽlg wẽnga yẽ n be neba. N na n paas n yaa nafa n be hadiisã pʋga yaa sẽn wilg tɩ neb sã n wa tʋm sẽn pa zems sã n mikame tɩ yãmb sã n wãaba wãagrã na n kõ nafa sakdame tɩ y wãaba wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wãag kaab rãmbã nafa n be be yaa sẽn na yɩ waazu la yɩ kãneg la yɩ tãsgo la bãmb mengã maan nims neb sẽn maana n da le maana buud bee ye. Rẽ n kɩ tɩ nabiyaam yetɩ b wãag wotoono yãmb pa ne la ãmba sã n mikame tɩ wãagrã pa tar yõodo wakat kãngã pa wãagde woto la bãngdbã wilg ye, wakat kãnga fo pa wãagda soaba ye. Dãn woto bala sẽn be hadiisã pʋgẽ yaa nafa sẽn na n paas 12 ya isaru ta'ati llahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala mawaddati sadiq wal qarib, yaa sẽn wilg tɩ f rek Wẽnnaam sakra la a tʋm-tʋʋmã sakr n lʋɩɩs taoore n yɩɩd bõe fo sẽn nonga soab sẽn yaa tũud-n-taaga maa fo sẽn nonga soab sẽn yaa rogda maa zẽk n ka bãmba. Bala tõnd na n ges hadiisã pʋga nabiyaam sẽn yet tɩ b ra le gom ne neb a tãaba ned baa ye ka le mam sẽn na n gom ne be hal n tall n tãag yẽ bõe yẽ ba bila biiga a Qatada wa rabi poɛɛld sẽn karema t'a ba bila biiga yeelame tɩ yẽ sẽn da nong n yɩɩda yaa yẽ t'a a me nong yẽ la yella sẽn waa wa wotoone wã seka yẽ tog n kala pʋʋga lalg n kẽ pʋʋgã pʋga n ninga sallem t'a ka ree yẽ sallema ye tɩ yẽ sʋka yaa fo miime tɩ mam nonga Wẽnd ne a tʋm-tʋʋmã bɩ t'a sĩnda noor a tã tɩ yẽ nintãmã rooge tɩ yẽ lebg n ka lalga a yi. Yãmb ne rãnd wilgdame tɩ yamba rekda Wẽnnaam ne a tʋm-tʋʋmã sakre n yɩɩd sẽn kell fãa kɔa ra wa tog n na n pas Wẽnnaam toadga n dat n maan f zoa no-noom ye, n dat n maan f pag no-noom ye, n dat n maan f biig no-noom ye. Yãmb ne Wẽnnaam sẽn gãlg t'a tʋm-tʋʋmã gãlga yẽ la fo lʋɩɩsd taoore la wakat ninga tõnd zoe taab nif yĩnga tõeem tɩ fo tõe n zoe n nina nif n pas Wẽnnaam toadga fo menga yaool n miin tɩ Wẽnnaam pa rat yõgo ye, a tʋm-tʋʋmã ka rat yõgo ye la a nif zoeer yĩnga rãnd yẽ pa zems ye, sahab sã ra pa maan woto ye. Woto bala sẽn na n paase 13 yaa sẽn wilgd sahaabsã sẽn da gat wẽnd tʋm-tʋʋm sẽn sagl b yelle sẽn gata kẽnkẽ to-to wa hadiisã pʋgd sẽn yẽ wã. N na n paas 14 yaa sẽn wilgdi anna ahla albatil yantahizuna alfuras lifitnati almuslim fi din, yaa sẽn wilgd tɩ zũr n beed dãmba bãmb me baooda wakat ninga b sẽn na n paam vɩɩgo n tõog n maan lislaam fitna a diinã pʋga. B geta yaa wakat bʋg la bãmb tõe n bẽda n paam lislaam n sãama dĩinã. Wakat saa naabã sẽn bẽde wakat ninga, a Kaab ibn Malik rãmb sẽn wa n be kẽnkẽ pʋga, keelem pʋga, neb sẽn yet tɩ b ra gom neba, tẽ n bẽd wakat kãnga n dat n sãam neda dĩinã, n gʋls lɛtre n yeela tɩ a Mohamad basa foom la wa tɩ tõnd kõn basg ye, tõnd na n pʋɩd sẽn tara n yãk n kõ fo. Yãmb pa ne rãnd yaa sẽn dat tɩ neda yi lislaoong pʋga n wa yẽ sẽn bee wã n maana fitna a dĩinã pʋga. Rãnd wilgdame tɩ sẽn pa b sɩd dãmb me ka bak n ket n zãad bõe tags kãnga. B getame neda sẽn da yaa lislaamã n sẽn wa n lebg bãadã, a ka valme tɩ bãmb pẽlga wakat kãnga n yet n na n sõng lame wa ne ogdo naas rãmbã wa nin-sõmblem woto wã mik yaa sẽn dat n sãam fo dĩinã. Yãmba ne kẽnkẽ wã sẽn be ne neda sẽn yaa talemdã tɩ b pẽlga n yetɩ ayɛ bas tɩ sã n yaa kom yẽ zaka kõn le gãan kom ye, n na n wata ne rɩɩbdo n tarẽ b wat n yeelame tɩ b na n wa pʋʋsa s yĩnga, na n maana woto s yĩnga n na yɩl n yiis foom lislaoongã pʋgẽ. Rẽ la tõnd sẽn yẽt rũnnã wã sõor wã lislaam wʋsg, lislaam sẽn sãame ne neb sẽn pẽneg n propose b dũni yɛla la b yals neb b yel wakat, b zu-lees wakat tɩ y sabab tɩ b bas lislaoongã. Rãnd n kɩte tɩ b rat tɩ lislaam tabenda lislaoongã zugu baa tɩ yɛla wa yaa kẽnkẽ to-to wa kaab sẽn tabend to-to wã n wilgda liimoongã sẽn tar pãnga. Liimoongã tara pãnga, rẽ la b sẽn yẽ yel ning b sẽn yẽ wã la b pa tol n tags tɩ tõnd na n basa lislaoongã ye. Rãnd neb n be tɩ bãmb sã n be lislaoongã pʋgẽ tɩ nong wa paam b mengẽ, ma b zak rãmbẽ, ma b yĩs wɛɛngẽ la b sẽn tarda, wal iyazu billah. Wẽnd maana dũni me t'a a lengd woto, dũni pa kẽnd ne yɛng ye. La d fo mi Wẽnd la sẽn mi a tʋm-tʋʋmã mi tɩ fo sẽn be wa yaa sɩd zugu, dũni yell sẽn wa n paam foom fãa, fo baooda a yidgrã zĩiga f lislaoongã pʋgẽ, fo baooda a yidgrã zĩig f lislaoongã pʋgẽ. La fo sãn be lislaoongã pʋgã tɩ bãag wa paam foom bɩ tal n paam foom tɩ fo yetɩ ay problème kãngã n pa tõe n yidga lislaoongã pʋgẽ, n yɩ n na n bao zĩiga to n tʋg n sãam f dĩinã t'a wãna maan d gũudum. N na n paase 19 sẽn yaa nafa sẽn be hadiisã pʋga, yaa sẽn wilg tɩ sebr tɩ Wẽnnaam yʋʋr sã n bɩ pʋgẽ, sã n mik tɩ a yõogra yõod n be be, yel ka be sakrame tɩ fo tõe n yõoga. Bala tõnd sã n ges Gassan naab sẽn gʋls letr ning n kõ Ka'b ibn Malika, Wẽnd yʋʋr n bɩ a pʋgẽ, a yeelame tɩ Wẽnd ka maan foom tɩ f zĩnd faaglem zakẽ ye. La ne rẽ fãa a Ka'b yõoga sebrã ne Allaha be be wã, bala a na n bas sebra a nengẽ, sebra wa yɩ fitna n kõ. Yãmb pa ne dãnd sebr tɩ Wẽnd yʋʋr sã n be be, tɩ sã n mikame tɩ fo na n yõoga lame yõod sẽn be be yel ka bilgri wa ned sẽn na n tall Qur'ana tɩ wa mikame t'a a kʋdgame n tõose, tɩ fo sã n basa sobga rɩkda lame t'a tõe n tɩ kẽ rẽgd pʋga, wakat kãngã yel ka be, sakdame tɩ fo yõoga tɩ yel ka be. Wẽnd miime fo yõogra wakat kãngã yaa sẽn na n kogl tɩ b yɩ wa ra sa n yeeb la kẽ rẽgd pʋga, la ka kisgri ne bãmb yʋʋra ye. Ne ned sẽn yẽna ne ned sẽn yik n yõog Qur'an ne kisgr la be n paa yembre. Wẽnd me yeelame tɩ wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Wẽnd mi malgda la a mi sãamda. Yãmb pa ne n na n paas 19 yaa sẽn wilgdi tɩ yel woo yel sẽn na n yɩ fitna n wa kõ foom f dĩinã pʋga, sakdame tɩ fo sãam yel-kãngã t'a ra yɩ fitn f yĩng ye. Bala tõnd sã n gese a kaabra tõe n basa sebrã n ket n getẽ sebr sẽn yi naam nengẽ Gassaar naaba, a tõe n basame tɩ yaa souvenir t'a getẽ tɩ Gassaar naab sẽn gʋls letr n kõ maam la woto. La ãdem-biig yaa valenga, ãdem-biig valenga yĩng n kɩta sẽn ka rat fitna a dĩinã pʋga t'a yɩ tao-tao n dɩka a yõoge tɩ soe-tãanã ra wa maana was-wasa ye ne. Bala pipi fo liimoongã tõe n tõoga foom fo zãdg yel ninga tɩ soe-tãanã ka bak n tar ne foom, n tar ne foom, n tar ne foom n wa tõog fo. Yãmb pa ne yella rãnd yel woo yel sẽn na n wa yɩ fitna n kõ foom f dĩinã pʋga, ra bas tɩ yel-kãng yɩ fitna n kõ. Yaa yel-kãng la Annabi Suleiman sẽn maana wakat ninga sẽn wa n zĩ tɩ b tonga wiidi wã tɩ yaa défilé t'a get wiidi wã n get wiidi wã ne yẽ sẽn wa n na n bãng tɩ wĩnnig lʋɩɩm a yaool n da tara pʋʋsg sõm n pʋʋs Wẽnd wa tõnd sẽn tar la n sar n pʋʋsdẽ wã tɩ wĩnigã na pa loe. Yãmb pa ne yella t'a maan sogd ne yẽ tɩ a wakata looga t'a yetɩ inni ahbabtu hubba alkhairi an zikri rabbi. Hatta tawarat bilhijab rudduha alayya fatafika mashan bisuk wal a'naq. Yãmb a yeelame tɩ dũni nonglem la neer nonglem la mam zĩnd n gese n yĩm Wẽnnaam yʋʋr tẽegre hal tɩ wĩndg wa lʋɩ lebs b n tong wa tɩ b wat ne t'a kɛɛd b yembr yembre, kɛɛd b yembr yembre. Yãmb sẽn yɩ fɩtr ne maam m dĩinã pʋgã, yãmb le tar yõod ne maam t'a kɛba tɩ b ra reoog maana sogl bɩ yãmba ne yella rãnd yel sẽn na n wa yɩ sogl ne fo tɩ fo bas wẽn tũud n bas Wẽnnaam yʋʋr tẽegre yel-kãng ka neer ne rãnd na f ges fo sẽn na n maana to-to. Rẽ n kɩt tɩ yãmb sãn na n gese wa rũnnã wa yel nins sẽn tõe n yɩ fɩtr ne yam dĩinã pʋgẽ, a tõnd sãn na n ges cellulaire dãmbã tõnd sẽn zãada t'a Facebook rãmb, t'a WhatsApp rãmbã, bɩ pʋgẽ sẽn yaa neere, bɩ pʋgẽ sẽn yaa wẽnga, yaa yem kam fãa masã lii-moongã n na n kɩt tɩ fo zeera. Fo na n kẽnga ne a neer wã, fo na n kẽnga ne a wẽng wã, yaa fo lii-moongã ne f minimã ne Wẽnd la Wẽnnaam yɛɛsgo n tõe n kẽng ne foom yel-kãngã. La wa mikame tɩ fo yaa soab sẽn zãada tɩ fo n zãada wã maanda foom f fɩtn dĩinã pʋgẽ, kẽesd wẽn kɩɩsg pʋgẽ, a ka neer ne foom ye, rãnda fo basa t'a ra yɩ sabab n halk ye. Yãmb ne sõr waooga neb sẽn zã Facebook rãmb tɩ b dĩin sãam, WhatsApp rãmb tɩ b dĩin sãam, la zẽng n ka rẽ neb n ka tõog n na n talla n kẽngã ne neerẽ wã n dɩka n kẽng wẽngẽ. Dãn wa mikame t'a maanda foom f fɩt n dĩin pʋga, rãndame tɩ fo zoe n zãaga. Naam, yaa woto bala sẽn paas hadiisã pʋgẽ yaa nafa piila ni yaa sẽn wilg tɩ rao yeela paga tɩ kuili kuil yiri lebs yiri ka fur kaoobo sãn ka reka n nia tɩ yaa fur kaoobo. Bala tõnd na n gese gomdã sẽn wa n taa kaaba, a yeela a paga ilhaki bi ahlik, kuils yiri, kuils ba yiri hal tɩ Wẽnnaam wa sik boodo. Rãnd gom-kãngã ka fur kaoob ye. Fur kaoobo yaa kõbga yi: koɛɛ sẽn yaa vẽenega la koɛɛ sẽn gom n sonde. Koɛɛ ning sẽn yaa vẽenegã pa baood n na n sok fo ãn nia ye, shari wã gãlgame tɩ yaa fur kaoob. Bala fo sã n yel pag tɩ m kos la furi, m yã kos la furi, yã wã ka le be goam wa f yũurãm tɩ f reka tɩ biis tɩ f gomdã fo sẽn dato aye ne fo sẽn yet f kaoo la fut tɩ yaa vẽeneg woto b gata yẽ. La ãmma fo sã n yeelame tɩ maam ne fo n pa le tõe n zĩnd ne taaba, kuils ba yiri, m kõs la sore, gom bãmba b bãngda fo ãn nia wã. Sãn mikame fo yeta kuila ba yira, fo ãn nia wã yaa fur yãkre, rãnd yaa fur yãkre. Sã n mikame tɩ yaa bugsgo a tɩ zĩnd t'a ba yir dãmb sagla rasmã yita lebg n wa, rãnd b gatame tɩ yaa saglga, ka fur yãkre. Dãn bee yamã ãn nia wakat kãngã n na n paas piila wa yaa sẽn wilgd shari wã sẽn gãlge tɩ pag sõgna sɩda, pag sõgna sɩda, tɩ sɩda sõgeneg yel-sõmd n be be. Tõnd na n gesa Hilal ibn Umayya pagã wa n kosame tɩ yẽ rat n sõgna a sɩda, bala sɩda ka tar sõgna tɩ nabiyaam kõ ya sore. Rãnd pag sõgna sɩda, bãngdb sã n na yeelame t'a tɩlɛ n dog paga, tɩ bãngdb sã n na yet tɩ yaa b sẽn bʋ nonglem la ka tɩlɛ ye. La fãa naaga taaba ne sõgenegã yaa bũmb ning shari sẽn gãlge, yaa bũmb ning shari sẽn data tɩ pag sõgna sɩda. N na n paas pisi yaa sẽn wilgdi tɩ yel sẽn wat n yaa tõkr pag ne rao sʋka, b ratame tɩ b sonde la b basa a vẽenega. Bala tõnd sã n gese a Hilal ibn Umayya pagã yeelame tɩ yẽ sɩda pa le tõe n dãmb ye, yẽ sɩda pa le tõe n dãmba, a tʋllame ne bũmbu d fãa gill kɛp sẽn mi la a ka wa ne gomdã vẽeneg ye. A yeelame t'a sɩda pa le tõe n dãmb. Dãn sẽn wat n tar tõk tɩ yaa rao ne pag wɛɛngẽ gom-biis nins sẽn be wa so paam la fo sãn deeg n tɩ sãame n na n paas 16 d kẽngda ne tʋʋr-tʋʋrle na yɩl n tɩ tõog n sɛ 16. Yaa sẽn wilgdi tɩ ned sã n watẽ sakda fo yik n sɛga waood ne a soaba, tɩ sã n yaa ned sẽn tar yɩllem n yaa yɩllem soaba wa baaba watẽ fo yik n na n sɛga, karen-saam watẽ fo yik n na n sɛga. Tɩ tõnd sã n ges hadiisã pʋgã yeelame t'a Kaab sẽn wa n watẽ wã, a Talhat ibn Ubaidullah yika tao-tao n na n sɛga, dãn yik n sɛga sakdem. Yaa woto bala yik n yals t'a soaba zĩnna yẽ me sakdem, bala gɩdgr ka wa a pʋgẽ ye. Gɩdgrã sẽn wa ning ninga yaa ned ninga b sẽn yikda soab yĩngã meng sẽn na n dat yel-kãngã tɩ b sãn ka maan bɩ a sũurã pa noom n ta gẽ yẽ gɩdgame. Yẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilgame tɩ ned sẽn na n dat t'a sẽn wa fãa man ahabba an yatamassala lahu rijalu qiyaman falyatabawa maq'adahu min annar. Ned sẽn na n nong n dat tɩ yẽ sẽn wa fãa bɩ nebã yik t'a mengã nong woto bɩ a bao zĩndg zĩig bugum yãmba ne bala yẽ yaa waoog meng sɩfo. La sãn ka yẽ mengã n kose, a pa tʋl ye, nebã n ges t'a waoor soab n na n yiki, yẽ pa tar yell ye. Rãnd bʋʋda yiibã welga taaba. Naam, kazalika woto bala sẽn leb n gɩdge yaa wa ned zĩ tɩ ned yɛsa zugẽ wã zɩsgd ne a soaba, yẽ me gɩdgame. Sãn ka mikame tɩ yaa wa gagd kaoor, a soaba yɛsame, a soaba yõ koglg yĩnga. Ãmma sã n yɛsã n ba tɩ yaa zɩsgr woto, nabiyaam gɩdga yẽ ye tɩ da maan woto ye. N na n paas 14, yaa lislaam seg tɩ n pʋʋse, yaa bũmb sẽn yaa sũnna t'a kaab sẽn wa n watẽ wã nebã yekda lame n yõkd n nugo. N na n paas 17, yaa sẽn wilg tɩ ned tɩ Wẽnnaam sã n kõ neema maa yaa bolg la Wẽnnaam tus n zãaga bɩs maan sadaka. Tõnd na n gesa Kaab yeela Wẽnd sẽn deem mam tuubg n yiis maam weoogr ning pʋgẽ sẽn da be wã, m na n maana sadaka. Sadaka wã me yaa arzɛka gilli. Yãmb pa ne rũnnã tõnd sadakaata la sẽn paooda, sadakaata sẽn paoodame la sẽn kɩ tɩ balg rãmbã sig tõnd ka tɛkã. Bala sadakaata a bũmb ning sẽn tusd balg, balg sẽn sig la balg sẽn na pa sigi. Sadakaata mooda ne yẽ la sadaka rãmbã yiisgo. Yãmb ne la sadaka tẽng t'a sadaka mooneg sã n wa paoodẽ, tẽn-kãng me balg rãmb yaa wʋsg bala. Rãnd a Kaab yeelame yẽ na n maana sadaka, sadaka wã me yaa arzɛka gilla yẽ na n dɩk n maan. La nabiyaam gɩdgame n yaool n sak seen Abubakar nengẽ wã, bala daraja wã ka yee. Nabiyaam miim tɩ seen Abubakar sẽn kɩt gilla, bũmb ka le be sẽn na n wa namsã bee ne. La a Kaab nengẽ wã a gesame tɩ yaa ne a Kaabe, a bas pʋsʋka la a kɩs pʋsʋka. Yãmba ne nebã alhaal paa yembre. N na n paas 15, yaa sẽn wilgdi tɩ yell sã n yɩ ne sabab neer n kõ foom, modg n kell n gũus yel-kãnga. A Kaab yeelame tɩ sɩda sẽn põsg yẽ wã, yẽ wẽen ne Wẽnnaam tɩ yẽ na togs sɩd hal n tɩ seg Wẽnnaam. Rãnd yell sã n yɩ neer n kõ foom, modg n kell n gũus sabab kãnga. N na n paas 11, yaa sẽn wilg tɩ ned sã n koe yell pʋga, a yẽ yella danger, sakdame tɩ f rek n togs tɩ yɩ waazu n kõ neb a taaba. Waa Kaab sẽn koeeg n pa kẽng t'a bʋʋka, n yẽ yell nins sẽn waa pʋgẽ t'a rek n togsda biiga, t'a biiga rek n togs tɩ be gaf rãmb pʋgẽ t'a n nafa ne tõnd fãa gill kɛb. N na n paas 12, yaa sẽn wilg tɩ sakdame tɩ ned tõe n wa lak n basa paga kẽed n taar wɛɛngẽ, tɩ sabab sã n wa n yaa yelle sẽn dog ne tɩ yell ka bɩ a pʋgẽ ye. Wa nabiyaam sẽn yeel bãmba tɩ b lak n bas pagba n da le wa b nengẽ ye, kẽed n taar wɛɛngẽ ye. La ãmb maa wa tog n lak n bas pag tɩ ka tũ ne sababã, yaa fo menga woto bala n maan f toog ka be ne tɩ rek wakat wooka yẽ gɩdgame. Bala yẽ yaa namsg ne pagã a dĩin pʋgẽ la a meng pʋgẽ. Rãnd yẽ pa sakd ye tɩ yaa lislaambã sãnna zogdo sẽn pa zems ye. Yẽ la wa raab pag bal n bas n pa le wata nengẽ ye. Sã n mik tɩ f ka tar laafɩ bɩs tɩpe, sãn ka tar laafɩ tɩbsdame ne la ãmb maa wa kẽnd woto bala fo me lebg wa paga pa le tɩ l n ningda sallmã kisg n neema woto bala yẽ pa zems lislaoongã pʋgẽ. Bala a kiuugã naas tɛk la lislaoongã kõe kiuugã naas sã n taa yɛla yiibã n be ne fo ĩmma tɩ f lebg wa ĩmma tɩ f kõ furi. Ãmb maa ree Wẽnnaam yem poak n bas woto t'a kẽnd nina yʋʋm ne yʋʋm a yi, pagã ka mi t'a yaa rao ka mi t'a paga, yẽ pa zems ye. Naam, la sã n yell n pɩɩ woto rasmã wãn yelle tɩ yẽ yɩ sabab tɩ fo laka, yẽ pa tar yelle. N na n tog n baas 13, yaa sẽn wilg tɩ yam fãa gill kɛp kell n tall yɛɛsgo ne baasgã neere ne a sẽn ka mi a baasg sẽn na n yɩ to-to. Tõnd na n gesa Kaab yeelame tɩ yẽ sẽn dɩk alkool ne Wẽnd tʋm tʋʋmã tɛka, yẽ pa tol n yɛg zũnu ye n tãag yẽ sẽn zĩ n togsdẽ wã. La yẽ masã sẽn yɛɛsd la a kot Wẽnd yaa Wẽnnaam gũ-yõorã sẽn kell t'a ra le yɛg zũnu ye. Rãnd basem yam kae yɛɛso ket n be rãnd yam woo yam fãa fo tõe n tʋmame fo sẽn tʋm n loogã yaa neer wɛ la fo na mi sẽn wat sɩda. Rẽ gɩ tɩ fo ka sõm n belg f meng la f ka sõm n pug ye, kos Wẽnnaam ne baas neerã. Sãn ka rẽ fo sẽn tʋm tɩ loogã tɩ fo sã n dɩk yẽ n pugdẽ la f zẽkd f menga, tõeme tɩ Wẽnnaam bas fo tɩ baasgã pa yɩ sõma ye. Wẽna zãagd ne yẽ, wẽna maan segd sõngo, wẽna leb n kõda yopoe ne laafɩ, wẽna yaafd zunub rãmba, wẽna kell n bas Burkina Faso laafɩ. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. تكبير الله أكبر، تكبير الله أكبر، أنا بالإسلام أبني وحدتي لم تقم.